Ia toe whaatalo whātu Samoa si mai al whaafonga se tasi le nei o whaopoponga wa tātou tala mai Samoa, mai le tautua le loa pei mo le nei aso lua, se fulu ma le tasi o ke topa lua afe lua se fulu ma le lua. Ia tātou tala to mua, o loo tau fia nei mo se taimi le tu mau, le fuafuanga ma mau al whaala popotonga, o le malo si anga tau ele tise, o na o loo iai nisi o vaenga e te tau o na whaamalia ina ai le ofisa o le pule whaatonu, ai le itu uina atu i le mamalu lau tele o le atu nuu. Ta ua le pule sili o le whaala popotonga ma le si o anga tau ele tise, le afionga ia fo mui tau ili ese, to i moana, i le nusi pepa ale maa lo le saavali, o le lape sa i le amatanga, ua faisi vave tele, i le whaatino ina o lea vaenga, ai le isi la fia e le atunu, lea ua toe a ngai, e toe whaasa o le tūlanga lea. O loo whaanga solo le pōkalame, e toe whaalawi loa ma whaamala malama foi i le atunu, le tā ua o lea mita. E matuate le tā ua ma le au ngā o lea mita, e le ngata o tangata lau tele o le atunu, ai whaapea foi le matanga luenga i le anga i luma. O le tā ua o le mita i le atunu, la tau te iloa ai le te le o le whaonga ina, mai loa fuafua, po le ale itu a inga whaonga e whai le ele tise ina ia whetau i le lei mo i la tau. E le ini whainga whaala atua o tau mawhai e whai, ai o le vaava ai i le manuia o le atunu u lau tele. E o mai le taimi nei, e tu sama le iwa afe le au whai o mita po o smart meters ua mai a ona whaapipi. O le tele o a inga o lo la tau whaonga aina le mita, o a inga tū taulanga, ai o lo solonga le lei lava i le taimi nei. O se a whai tio nisi, a tonu ua sila fia i le atunu le tā ua o le smart meter. O loo whai whaata ita inga i le taimi nei, ma o loo whaonga aina ai mita nisi o le au whainga luenga. O le mai au lea whaata ita inga, o na ave lea ili li poti ili komiti whaatonu mo se la tau whaamatalanga, i sa ili ilinga ina ia mawhai o na tu mai le whaatangana, e toi whaasolo ai le nei ngā luenga. Ua whaalia e le awhionga le minista o leo whale pui ma le ola toi fuata ina, le awhionga ia whaualo le whau Harry Schuster, lona popole i le toa tele o malu o le malo, o e se atu mai ngā luenga wha leo, ai ua ngā i ngā luenga wha avaitaimi atu nu i fafu. O lea saunoa ngā le awhionga le minista, sa ia wha iloa i se tasi o ofisa wha asalalau, na tā ua e whau olo, se mata upu, ua tatau ona toa ilo, a wā ele na o le mata ngā luenga o loo a fia ai i le nei wha awhita auli. Ele i mawhai o na iloa le numera saa o leo, o e se atu mai ngā luenga, ma ua ngā i atu i lalo le polo kalame mo ngā luenga wha avaitaimi. O le mata upu fo i le nei, na whaalia i atu ngalunga, a nisi o pisi nisi i Samoa, ona o le lusi ai o tangata whai ngā luenga le lei i lea polo kalame. O le whaafita auli la ua whea ngai nei, ma le tele o isi pisi nisi, ua tau su e aini tangata whai ngā luenga mo ala tau ngā luenga. O nei popolenga ua whaalia ua tatau ai ona toa ilo le nei ai inga, o tangata e tatau ona ngā waa i ngā luenga whaavaitaimi, ina ia whaititia le lusi ai o tangata o loo whai ngā luenga le lei i Samoa. Inisi o tātou tala, o le taimi mua le nei ua whaamanatua i Samoa le tāua, le saonga le mua le waaia le lei o mea ola manu vai wha, po o le World Animal Day, o le tāua o le siitia o le tausia ma le waaia le lei, o le saonga le mua o mea ola manu vai wha. O se tasi o lango tāua i le tangata soifua malona tamau a inga, ua upongi ai e Samoa, mo le taimi mua le aso whaavao malo, e whaapitoa i manu vai wha po o le World Animal Day. O se moli mau o le whaalapu putonga, o tau mawha a le lalolangi, ua whaamatala ai le tāua o le aso, e whaapea o mea ola manu vai wha, ua avea ma mea whawhanga, e ala iati na e lafu manu, o se vaenga tāua i tau mawha, peitai, e te tau ona le lei ona tausia, ma wa aia foi, le lei lo la tau saonga le mu. O le ulua i whaamanatu ai, o le aso whaavao malo i Samoa, sa aua iei niso whanau, o loa o ina i le la lao le Universite al Pasifika i ala fua, le Samoa Campus, i la tau olo ave mata upu tau whaatoanga ma lafu manu. Ia e whaai watu fo ia tātou pū le tino le nei aso, inisi o tonga o saunoanga mai le awhionga i taitai o le itu olo anga ia le malo, le sunga i atu i la epa Dr. Sailele Malie le ngoi. Tau o whilo ingo whapelei ma le office rai mo whasanlau, a wale o whaisi le vai o tui whai ese press conference at pali e info mai le tunu o i nisi o mata o te tau noa ina e nisi atina e sau walo fiona wale sa i tego e tu lai mai sa whai ai vai astu e tasa a le pe wa so vado di diplomasi ne no tui whai asi e pe ese
e whenga whakai ale malolo e nei e se foi mātou whenga whakai umaloa se ia se fontana whaaru loa le ia le whatala napa o si kai miok sa saa mai a ki tō sa saa mai tono potu kapena ta sa whai aku o le mo kuwaku kou ia tau mea pula mai a te au te ngire nei ia lula mo le tātou whatala napa o te whiwhi e whae le tulanga na te ngire a lai whenesi ia manatu nei lole to tu atu se steme to fa ya tu ngano ale tu la na ya tonu e pe ko se tai mi na lo le fa taua o wala ta fia to fo e final o la na le final e so me bawa o I tonu e whaarangalama ko ia la tonga ruenga o le whasilsila no ia la tunu me tupu ilo la to malon fifia. Ia awala mai ai mana e to mea ko i whaare kong. Ia pe whai na maru tau e to e kampeka. Ia le tala hoi le abel pumarang. Tamila to e whai mati. Ya, le tulanga na tau le mafofonga ele to sanga le sa tau no mai ai ia tangata mai paponi kini pa mai acha. O la ko na fenga le fa ya ele. Na kai ko kai fa ia fa tala na male au. Tu sta la ele. Ele vai as. O ma ko kai sia ma singo fa kali ele bo sa no. Ia ke la whainga vai sui mātou whainga whakai. E tau hoi le mātou hoi mātou si fia tau tala no so si ka whakawhao a when mai tala no. E pe hoi la au tau leo o le au e le whono ne mātou su minutu ka whao a when mai. Ia e se sim tau. Tau pionga ua. Kai tawa tu male toali poti le New Zealand Herald fo ili madure tu no na malanga tu nei ya o tu no foi fa foi le tali te tonu le departure lounge la fiu. O tawa na menne o fasala. Wala le fasala o Herald. E mama mo foi ia New Zealand la to a mese trato tato tu. Leo Samoa. E le maka ngā mele o la tu tātou tangata e mese o iso tangata le e siksengi New Zealand. A tangata Samoa. E ko kilo le se mongo hoi au mai kakongo o le media, social media. Kilo le ka o ko mai ngai ka kukangata. O tupu mai e o Samoa. A le ka rianga mai rungo o le afu e le whanga. Ole mlai mali ni whenga. Nai kere mo fo. O mena sa whai ko te misa o marangai fo e public service ko. Ale molo se avangoa e algo e se whakari malo. Whanga ua i roi mo fo. O zau e fo e marangai ana na mai ai ma whali. Ma tonu ane o e Abu Dhabi. Tau atu ua tolpo ia le malanga mai le vale. Mo sulu e tula. Ia e whai aku kaka i o kaka foi e wha alapi. E whai aku wha se ngongi le laku wha alapi mai e sini ai o na ngofo ngai no leo. Ia o wana e foi au wha ngau rua i runga le singo fua e ku o vai rua na kupaka. Ia ma moe meu ka masangi lang sa kiri o foi a public service. Le whai lai I New Zealand. O lai kere mo fua aliari mai ai na le tūlanga pangakia la leo ka kukanga. I le ai o statu la vale. Awa le mekilea le kukungai. O le ai o skafu vale. E le ngaka I o kupu e le vapea ka wakale
le pasesi. Ngofo ma ka mai ba. Ai le mai ba kele, mai ka mai ba. E ia ka ofie ia tātou tangata i whatupu rea nganga fo i lele. Wa pisi kele la ko vale. Ona whaingofia e lea ona tu lunga ku mkwa kuwa e lunga pasesi. Ma justify ia i tangata lo te. Mkwa pisi kele ia vale. Al mena ngā kupu. I le aio skako langa. Le umaya sa ulunga o le lack of competition. Ia o ngā makangai leo ka kukanga ka whapengi. Mela ia sa le i mafofo iai. Ia le ko rua lea ngā lako whapuenga malo. E ula me se vale. Le makua vai nungi koe ngā mafofo. Ne la wa whainga ia mai kaini. O ka ku whapea, po le whakau sanga o ka ku whapea. Le tulanga lawala na le o ke kalangoa ku pea kalangoa pea. Le teimi koe koe e maloro nei. Koe whanga iore o moinga e le kasi ai ruwa. Langa e makanga kere mele pese malo o le. Pese malo e le eise ko whao ia. Le ka ku whaiva lele mai a e le ao le kuko kasi le ka ku malo. Kuko kasi ka ku whaivale. Ea mai e le whaingo fiele o mai ngā whiku whawhika. Ma kua whango i ana vale le kere mwhaingo ue vale le kere ia. Aua me ka kou o aku hoi le o ko New Zealand whainga take off sa o kua ka kou e Amerika. Ea lana mele ue ngei. Ia ure vale au asingi. Leo ka ku kiki e koe ngei whakawhea kui i le kukuina. Le mea sili o ngā lewhikau. Ole a koe vai eso le angoango o le au whengarua. Whafo i koe fo i whafo whanau o Samoa o Painaki. Ngā mai ka penga laki a vea ka kuwana. Lala melo katu. Lewa loku le seri le haya mo meo o ngei mau ka pure mpako kere. Eo koe e pule lea. E pule lea o leo kere ngā maloloka. E tūlanga lana, whainga kā leo ua whawhenga mi tātou. E ai paua le me tātou alu whakewhiango. O sai. O sai whamangalo. Ia o le nase o to tonga o niso tūlanga o meo tutupu isi o tātou wātu nui Samoa nei mō lo si le fia. Mai le tautua le loa pei Samoa, whaafetai tele le mafuta mai, whaasoifua ia.